Selles saates kohtume Mirjam Pärnaga, naisega, kelle tõeotsing viis ta palju kaugemale, kui ta oleks eales arvanud. Mirjam kasvas üles tundega, et kuskil on midagi suuremat kui tema ise, kuid elu tõi valu, segadust ja pettumust. Ta püüdis vastuseid leida uue vaimsuse ja meditatsioonide kaudu, kuid mida rohkem ta otsis, seda tühjemalt ta end tundis. Tema lugu algab igatsusest, sügavast soovist mõista armastust, usku ja elu mõtet. Mul on lapsepõlve osas võib-olla sellised kahetised mälestused, et seal on nii head, aga on ka halba. Et ma ei ole pärit kristlikust perest, kuigi mu vanavanemad olid kristlased, aga minu emani see kuidagi ei jõudnud, et meie kodus kunagi Jeesusest ega Jumalast ei räägitud, aga ometi oli mul sügaval sisimas alati selline teadmine, et kuskil kõrgemal on keegi, kes mind näeb, kes mind hoiab ja kelle poole saab pöörduda, kui on rasked hetked. Ja ma kasvasin emaga kahekesi ja teadsin kogu aeg, et isa oli mind hüljanud ja see võib-olla põhjustas selle, et mu südames oli selline sügav hülgamise haav ja teisest küljest ma kogesin lapsepõlves ka selliseid kogemusi, mida ükski laps kogema ei peaks. Aga kuna minus oli see teadmine Jumala olemasolust või kellegi kõrgema, siis hetkel, kui ma olin just saamas varateismeliseks, ma arvan, ma võisin olla kuskil 9 või 10 aastane, siis ma sattusin kuulama välismaiseid evangeliste. Ma tänaseks küll ei mäleta, millest nad sel hetkel rääkisid, aga ma mäletan, et see puudutas mind väga sügavalt. Ja see oli hetk, kus ma õppisin tundma Jumalat, Jeesust. Ma sain aru, kes ta on. Ja mu süda tõesti põles tema järele noore lapsena. Ja ühel erilisel hetkel ta ka ilmutas mulle ennast. Et ma olin teiste lastega metsas, ma küll ei mäleta, kas me korjasime marju või seeni, küll midagi me seal tegime. Ja ühel hetkel ma lihtsalt kogesin, kuidas terve metsaalune läks justkui valgeks ja et keegi seisis minu juures. Ja ma teadsin sisimas, et see, kes mu juures seisab, et see on Jeesus. Et me teame, et hingemaanlane on tulnud tapma, varastama ja hävitama ja maskeerib ennast sealjuures valguse ingliks ja ma arvan, see on üks põhjus, miks meil on teinekord nii raske vahet teha õigel ja valel ja heal ja halval. Ja kui ma olin teismeeas, siis aeg juba oli selline, kus esoteerika ja okultism ja kõik muud vaimsused tegelikult olid väga laialt levimas ka Eestis. Ja nii ma leidsingi ühel hetkel end väga rikkalikult kaetud laua ääres ja ma proovisin, võtsin ampsu siit, võtsin ampsu sealt 3. koha pealt ja ma tegelikult ei saanudki aru, et see toit seal laua peal, mis nägi nii ahvatlev välja, et see tegelikult oli mürgitatud. Ja nii ma sattusingi koos sõbrannaga teismelisena ühele nõiakoolitusele. Ma täna väga imestan, et kuidas noori tüdrukuid sinna üldse lasti, kes ei jaga ise endast rääkimata siis vaimumaailmast midagi. Aga seal me käisime, nõidasid meist küll ei saanud, aga see ilmselgelt avas väga palju neid uksi, mis oleks pidanud meie mõlema elus tegelikult suletuks jääma. Ja sealt edasi ma päris kiiresti leidsin enda ellu meditatsioonid, rännakud. Mu ümber tekkis inimesi, kes pakkusid reiki seansse. Isegi mu ema viis mind kord tervendaja juurde, kuna mul olid väga tihti kõhuvalud ja me ei leidnud kuidagi mingit ravi sellele. Et ma arvan, et
et sellist pealtnäha süütute praktikate ja tegevuste kaudu ma sattusingi kuidagi mingisesse keerisesse, mis hakkas tõmbama mind järjest allapoole ja allapoole. Ja ma ei pidanud väga kaua ootama tegelikult, et vaimumaailm ennast ka mulle ilmutama hakkas. Et ma tegelikult juba lapsena tihti kogesin enda läheduses kedagi, keda ma oma silmaga ei näinud, kuid ma tundsin sellist väga suurt hirmu. Ja kui ma suuremaks kasvasin, siis sagenesid ka luupainajad. Ma kogesin paranormaalseid nähtusi, ma nägin vaimuolevusi loomadeks manifesteerumas. Ja kõige selle kõrval ma tajusin ka väga selgelt, kuidas need rünnakud hakkasid ka mu vaimse tervise pihta. Ja mida rohkem ma üritasin meditatsioonidest ja rännakutest leida sellist õnne või rahu või tasakaalu, siis tegelikult see oli ainult hetkeline. Et see, kui ma käisin meditatsioonil ära, ma tundsin ennast väga hästi 1-2 tundi, 3. Ja tagasi ellu naastes oli see kukkumine iga kord järjest raskem ja valusam. Ja nii ma avastasingi, et ma olin sattunud justkui mingisse nõiaringi, kus mul olid kroonilised depressioonihood, mis iga korraga läksid aina hullemaks. Ja ükskõik, mida ma siis ei püüdnud ka teha, et arstid kirjutasid mulle antidepressante, mille ma muidugi kõrvale heitsin. Käisin psühholoogi juures ja tegelikult võib öelda, et ka see abi oli võib-olla selline hetkeline, kuna ma ei teadnud, kust see päris abi peaks tulema. Ma küll uskusin väga kaua veel Jumalasse ja kui mul oli raske, siis ma palvetasin ta poole, aga mul ei olnud päris selget arusaamist, kes Jumal on ja mida ta tegelikult minu elus võiks teha. Et mul oli küll ühest küljest see imeilus kogemus lapsepõlvest, mida ma endas kandsin, aga mul ei olnud sellist kristlikku õpetuslikku poolt ja ma ka ei tundnud ühtegi kristlast enda kõrval. Ja siis ma lihtsalt elasin nii, nagu ma oskasin selles maailmas, mis mu ümber oli. Selle maailmaga oli ka see, et mida kauem ma seal viibisin ja mida rohkem ma otsisin informatsiooni selle kohta, et kes on inimesed, mis on meie eksisteerimise mõte, mis on meie eksisteerimise potentsiaal. Et ma sain aru, et me lihtsalt ei ole need inimesed, kes sünnivad ja surevad, käivad lasteaias, koolis, tööl, saavad pere ja siis surevad endast mingit jälge maha jätmata. Et mulle kuidagi tajusin, et see ei ole päris see, mis on inimese algse loomise mõte või olemus. Aga et sellele küsimusele vastust leida, siis ma hakkasin lugema väga palju raamatuid, ma kuulasin podcast'e ja nii edasi, aga see oli justkui selline aseaine päris tõele. Et see tõde, mida ma kuulasin, kogesin, see küll kõnetas mind, see küll puudutas mind ja ma uskusin seda, aga see ei olnud siiski see päris tõde. Ja see, mis on päris tõde, selle ma sain teada alles hiljem. Kuid nendel rännakutel eneseotsimise, tõe otsimise, lootuse ja mis kõige tähtsam, armastuse otsimise rännakutel ma kuidagi mässisin ennast veelgi rohkem saatana üles pandud võrkudesse. Kuni ma leidsin ennast hetkest, kus peale ühte väga traumaatilist kogemust ja kõike seda, mis sellega kaasnes, unehäired, väga sügav depressioon ja võimetus oma eluga üldse kuidagi hakkama saada. Siis ma leidsin ennast ühel hetkel lihtsalt kodus istumast ja
ja mu ühes käes olid tabletid, mida arst oli mulle välja kirjutanud, et ma saaks kuidagi funktsioneerida, magada, olla. Ja ma istusin seal ja mõtlesin, et kas nüüd ei ole see hetk, kus surm tundub kuidagi väljapääsuna või et see on kuidagi magusam või et see on mingi lahendus sellele olukorrale, kuhu ma olin sattunud, sest see pimedus, mis mind ümbritses, ma ei näinud seal ühtegi lootuse kiirt või valgust. Ja täna tagasi vaadates ma näen, et see, mis mind üldse püsti hoidis või liikuma sundis, oli tegelikult mu tütar. Ma teadsin, et kui mind tema elus ei ole, siis ei ole tal ju mitte kedagi. Et siis satub ka tema sinna pimeduse keerdkäikudesse, kus võib-olla ei ole valgust ega lootust. Aga ma istusin seal ja mõtlesin, kas see on see hetk, kus nii-öelda astuda üle surma vallaläve. Ja ma kuulasin peas kahte häält, mis üks ütles, et jah, tee seda, et see on lahendus, see on õige, mine seda teed, võta need tabletid sisse. Ja samas teisel pool oli hääl, mis ütles, et see on vale, ära tee seda. Ja kui ma seal neid kahte häält kuulasin suhteliselt apaatselt või ümbrusest ära lõigatuna, siis ma kuidagi virgusin selle hetke peale, kus telefon helises ja kui ma telefonile vastasin, siis ma kuulsin seal oma sõbranna häält rääkimas, kes küsis, et Mirjam, et kuidas sul praegu läheb? Et ma tundsin, et ma pean sulle just nüüd helistama. Ma muidugi ei rääkinud talle, mis kohas ma olen. Ja me vestlesime tühjast täiest, leppisime ka järgmise kohtumise kokku. Ja kui ma kõne lõpetasin, siis ma teadsin, et see oli Jumal, kes sel hetkel oli vahel astunud. Ja kui ma oma otsirännakutel olin kaotanud usu Jumalasse, sest saatana valed olid lihtsalt nii kõnekad seal kõrval olnud ja kõik need faktid, mis ta mulle nii-öelda ette söötis, et ka need olid väga kõnekad ja tõepärased, siis ma lihtsalt olin kaotanud usu sellesse Jumalasse, keda ma lapsena olin tundnud. Kuid sel hetkel see usk taastus. Ja sain aru, et kui ma olin vahepeal oma hinge hädades hüüdnud universumi poole või selle müstilise allika poole, kes mitte kunagi mulle ei vastanud, kust ma ei saanud mitte kunagi abi, siis ma teadsin, et see Jumal, keda ma ei tundnud, et see Jumal on teistsugune. Isegi kui ma sel hetkel, kui mu usk Jumalasse ja tema olemasolusse taastus, siis ma ei alustanud veel teekonda temaga, vaid ma küll teadsin ühest küljest, et ma pean leidma lahenduse, kuidas sellest sasipuntrast välja tulla, aga ma valisin vale tee otsa. Ma mõtlesin, et kui ma lähen kooli ja õpin tundma lähemalt, mis on, kuidas inimesed toimivad või mis on inimese psüühe, kuidas inimesed mõtlevad, kuidas saada terveks ise ja kuidas leida viis, et aidata ka neid inimesi, kes minu ümber on ümber kukkunud ja katki läinud. Ja siis mul tundus, et võib-olla kui ma õpin psühholoogiat, et siis mu maailm kuidagi muutub ja ma saan aru, kuidas oma elu siit sellest hetkest paremaks muuta või tervendada.
ja nii ma sattusin ühte kooli, kus ma õppisin järgnevad 3 aastat oma elus päris pühendunult. Aga kui ma nüüd vaatan täna sellele tagasi, selle teadmisega, mis mul on täna, siis ma näen, et see otsus ei olnud õige. Selle asemel, et leida viise, kuidas iseennast või inimesi enda ümber aidata, leidsin ma hoopis ennast istumas toolis ja koos ülejäänud umbes 100 õpilasega lugemus pühitsuspalvet saatanale, mida me tegime õppejõu õhutusel. Ja me kõva häälega, nii mina kui ka teised kõva häälega ütlesime vaimumaailma välja selle, et me kuulume kuradile. Seda tegid paljud õpilased enne mind ja seda teevad paljud õpilased peale mind. Aga sel hetkel ma ei mõistnud, millega ma olin ennast sidunud ja ma õppisin tegelikult seal koolis väga palju kasulikku, aga sellest hoolimata ma ikkagi sidusin ennast veel rohkem vaimsete praktikatega ja mängu juba tulid erinevad hüpnoositehnikad, vabastav hingamine, psühhedeelikumid, šamaanirännakud, mis tegelikult sidusid mind veel rohkem pimeduse maailmaga, selle asemel, et tuua mu ellu valgust. Aga mingil imelisel kombel Jumal jäi mu kõrvale. Ja ma päris mitmeid kordi kuulsin taas seda häält, mis ütleb, et ära sinna mine, ära seda tee, hoia eemale, ole ettevaatlik. Oli kordi, kus ma kuulasin seda häält, aga oli veel rohkem kordi, kus ma seda häält vaigistasin. Sest ma vaatasin, et kõik minu ümber ju teevad neid samu asju, et äkki ma eksin, äkki ma mõistan seda häält valesti või äkki on see lihtsalt mingi hääl minu peas. Aga ometi, kui ma selle kooli lõpetasin ja olin palju õppinud selle kohta, et inimene ja tema ise on kõige tähtsamad, et inimene on justkui väike Jumal, kes loob oma maailma, et inimene on kõrgem Jumalast. Ja ma nägin neid elusid, mis minu ümber purunesid. Ma nägin, kuidas inimesed mu ümber sattusid samamoodi depressiooni. Ma nägin, kuidas inimeste pered läksid laiali, kuidas need samad inimesed, kes läksid õppima, aitama iseennast ja teisi siin maailmas, enda lähedasi, kuidas need inimeste enda elud tegelikult läksid katki ja kuidas need inimesed ise läksid katki. Sest kogu uue vaimsuse maailm on ju tegelikult üles ehitatud selle peale, et inimesed jääksidki sinna lõksu kinni, kus nad kogu aeg otsivad vastuseid mingitele küsimustele ja selleks, et nende elu muutuks paremaks, peavad nad leidma üles kõik traumad, mis nende elus on olnud ja neid muudkui tervendama. Ja kui üks trauma on tervendatud, siis ja sa näed, et su elu ei muutu paremaks, siis kindlasti on su elus veel mingid traumad, mis vajavad lahendamist. Ja see on justkui selline lõputu ring, et sa muudkui kaevad selles sügavikus, saamata võib-olla aru, et sa kaevad hauda iseendale. Et see on tegelikult nii ränk, kuidas hingavaenlane lihtsalt tõmbab kardina meie silme ette ja me kuuleme ainult tema häält ja kuuleme ainult tema juhatust ja tema õpetust ja satume teele mõistmata, et me tegelikult lõhume ennast veel rohkem. Ja nende samade terapeutidena me läheme sinna maailma ja hakkame lõhkuma teisi inimesi ja teisi peresi, lapsi.
Ma sain aru, et see ei ole minu tee. Ma sain aru, et see ei ole tõde. Ja et see ei ole see, kust ma leian õnne või tervenemise. Ja ma mingil hetkel mõistsin, et või hakkasin mõtlema, et võib-olla on piibel see koht, kust ma leian vastused oma küsimustele. Et ma mõtlesin ühel hetkel, et võib-olla on piibel see koht, kust ma leian vastused. Sest võib-olla kõikide nende aastate jooksul, kus ma olin läbi pimeduse orgude käinud ja lõpuks mõistnud, et ma pimedusest ei leia valgust, siis ma hakkasin mõtlema, et see Jumal, keda ma olin tundnud, et koos selle Jumalaga ma olin kogenud armastust, ma olin koos selle Jumalaga kogenud turvatunnet ja midagi enamat. Ja tegelikult ma ju olingi jäänud otsima kõikide nende aastate jooksul seda ühendust Jumalaga, aga ma lihtsalt ei osanud seda iseenda jaoks kuidagi sõnastada või seda mõista. Ja tegelikult kõik need meditatsioonid, kõik need rännakud, eneseotsingud ja mida ka uue vaimsuse maailm meile tegelikkuses räägib, on ju see, et otsige ühendust kõrgemaga. Aga ta lihtsalt nimetab seda kõrgemat millekski muuks. Aga ma olin aru saanud, et see kõrgem, millega ma olin kogu aeg ühendust otsinud ja see allikas, see universum, see kõrgem mina, vaimsed olendid, kelle poole kõik hüüavad ja püüavad kontakti saada, et see ei ole ju tegelikult see, mida ma otsin, et see on ju Jumal, mida ma otsin. Ja siis ma mõtlesin, et võib-olla on piibel see koht, kust ma võiks need vastused leida. Ja sellest hetkest ei läinudki väga kaua aega mööda, kui mu uksel kõlas koputus ja mu ukse taga seisid 2 tagasihoidlikult riietatud naisterahvast, kes tulid ja ütlesid, et kas sulle tundub, et selles maailmas on nii palju lootusetust, selles maailmas on nii palju halba, millest me inimkonnana kuidagi ei suuda väljapääsu leida. Ja see kõnetas mind ja ma küsisin, mis see väljapääs on. Nad ütlesid, et see väljapääs on Jumal. Jumalal on kõik vastused. Ja lõpuks seisid ukse taga inimesed, kes olid valmis minuga Jumalast rääkima, sest ma ei tundnud ühtegi teist inimest, kes seda oleks tahtnud teha. Sellest päris Jumalast, mitte kivikujudest või kristallidest või mingist abstraktsest universumist. Ja me leppisime kokku, et me hakkame koos nendega piiblit uurima. Mulle sisehääl küll ütles, et see ei pruugi olla päris õige tee, aga samas ma tahtsin teada, kes on Jumal. Ja see teekond läkski edasi tõusude ja möönadega ja pauside ja võib-olla sellist, ma ei saa seda sõna praegu öelda, intensiivsemate intervallidega ma hakkasin nendega kohtuma ja kuigi nende õpetuses on väga palju valet ja ma tõesti siiralt loodan, et keegi ei lähe sealt vastuseid otsima, siis see, mida ma nende kaudu sain, oli see, et ma õppisin tundma Jumal isa ja ma õppisin tundma seda, kuidas ta armastab inimesi ja ennekõike ma õppisin tundma, kuidas ta armastab mind. Ja ta tõesti käis mu kõrval ja ma tõesti tundsin, kuidas mu ellu tuli valgus. Ma ei tundnud ennast enam nii üksi või nii segaduses. Tundsin, kuidas ta kõnetab mind, kuidas ta kõneleb minuga läbi raamatute, läbi muusika, läbi piibli ja läbi inimeste. Ja need küsimused, mis minu sees olid, et ma sain nii paljudele asjadele vastused väga erilistel viisidel. Ja ma sain aru, et Jumal näitab, et ta on olemas, et ta on mu elus.
aga kuna ma ikkagi kõndisin ühe jalaga Jumala maailmas ja teise jalaga kuradi maailmas, siis see võitlus minu hinge üle läks kuidagi veelgi intensiivsemaks. Ja mingi hetk ma avastasin, et mu elu on täielik kaos. Et ei tea, kust ilmus nii palju probleeme, mis vajasid kiiresti lahendamist, mured, kolimised, märgatavalt suurem töökoormus ja mida intensiivsemaks mu elu muutus, seda rohkem ma ka tundsin, et mul jääb järjest vähem aega veeta koos Jumalaga ja piibli lugemiseks, palvetamiseks. Ja kuidagi Jumal jäi tahaplaanile. Ma teadsin, et on olemas. Ma ei lasknud temast enam lahti. Aga sellist osadust temaga jäi kuidagi väga väheks. Ja ma arvan, tänu sellele sai võib-olla ka hingevaenlane uuesti rohkem võimu minu elu üle. Ja mu elu muutus väga selliseks keeruliseks. Kuni ühe hetkeni eelmise aasta kevadel, mil mu tervis oli kõigest läbielatust ja ülekoormusest ja läbipõlemisest juba nii viimase piiri peale tõmmatud, et mul algasid minestushood, tekkis südamerike ja ma leidsin ennast sellest kohast, et hoolimata kõigist mu isiklikest pingutustest, mis ma olin teinud, et pakkuda turvatunnet ja kodutoitu laual oma lapsele, siis ma sain aru, et nüüd on vist see hetk, kus ma ei oska enam midagi teha, et kus kõik kogub kokku ja minu jõust enam ei piisa. Ja ma lihtsalt hakkasin uuesti Jumalat otsima, piiblit lugema ja ühel hetkel ma isegi ei mäleta, mis konkreetselt sel päeval või sellele sündmusele eelnes, siis ma olin kodus oma toas ja ühtäkki ma tundsin, kuidas terve tuba justkui läks taas valgeks. Ma tundsin, kuidas mu silm ees lihtsalt kangas suure kärinaga rebiti pooleks. Ja ma sain aru, et ma näen jälle. Ja see, mida ma näen, see oli Jeesus. Aga igal otsingul on pöördepunkt. Oma elu madalaimas punktis seisis Mirjam silmitsi hirmu, pimeduse ja sügava lootusetusega. Kuid just siis hüüdis ta Jumala poole. Sel hetkel mõistis ta, et tõeline rahu ja vabadus ei tule rituaalidest, vaid tõelisest kohtumisest Jeesusega. Sellest palvest algas uus teekond, mis muutis kõike. Ma sain aru, et Jeesus oli taas seal minu juures nagu ta oli olnud kunagi aastaid tagasi. Aga seekord oli see teistmoodi. See, et oli mulle seal nii lähedal, see lihtsalt kuidagi pani mind põlvili maha viskuma ja ma ei suutnud teha midagi muud, kui ma lihtsalt nutsin ja palusin andeks kõige eest, mis ma olin endale teinud, mis ma olin teistele teinud ja mis ma olin talle teinud. Aga see oli see hetk, kus Jumalast sai minu jaoks jälle tervik
et ma olin küll õppinud vahepealsete aastate jooksul tundma tema isalikku poolt, aga kuna Jehoova tunnistajate õpetus välistab täielikult Jeesuse kui jumaliku olevuse, siis sel hetkel sai tegelikult Jumalast minu jaoks tervik, isa, poeg ja püha vaim. Ja see hetk muutis mu. Ja see hetk muutis mu elus tegelikult kõik. Ma lihtsalt tundsin, et ma oma jõuga enam edasi minna ei suuda. Ja ma ütlesin Jeesusele, et võta mu elu. Võta mu elu ja võta mu kõik, et ma annan kõik sulle. Ja ma teadsin, et see hind, mis ma sel hetkel maksin, see oligi mu kõik. Sest ma teadsin, et kui ma selle otsuse teen, siis ma pean liikuma eemale oma sellest senisest elust, kus ma ju ikkagi veel olin seotud uue vaimsuse maailmaga. Mu elus oli suhteid, mis seal ei pidanud olema. Mu elus oli võib-olla harjumusi, mis ei olnud väga kristlikud. Aga ma olin sel hetkel valmis kõigest loobuma. Lihtsalt, et olla Jumalaga. Sest ma tundsin, et Jeesus oli see aare, mida ma olin otsinud. Kui ma olin välja öelnud, et ma olen Jumala laps, siis sealt edasi algasid tegelikult täiesti uutmoodi rünnakud, mis väljendusid selles, et ma tundsin päris tihti kellegi kohalolu enda kodus. Ma kartsin öösel magada, ma kartsin olla seljaga ukse poole, magada seljaga ukse poole, sest mulle tundus, et sealt tulevad mingid olevused mu tuppa. Ma olin tihti, ärkasin öösiti üles teemonlike unenägude peale ja ma ei julgenud magada. Ja ainuke koht, kus ma abi ja lohutust leidsin, oli piibel. Ehk et ma hakkasin ööde kaupa piiblit lugema, sest mulle tundus, et need sõnad, mis seal kirjas on, need kuidagi ajavad kurja minust eemale, kaitsevad mind ja toovad mind Jumalale lähemale. Ma tundsin väga suurt rõhumist. Ma tundsin, kuidas mul hapnik kinni surutakse. Ma tundsin, kuidas ma ei jaksa tänava peal kõndida ja kõige väiksemad asjad ka, et näiteks nagu poodi jalutamine oli minu jaoks päris suur väljakutse, sest mulle tundus, et kui ma sinna tänava peale astun, siis mind lihtsalt niidetakse maha ja ma kukun sinna pikali ja sinna ma jään. Ja ainuke, mis ma teha oskasin, oli see, et kui ma koduseinte vahelt välja läksin, siis ma palvetasin Jumala poole ja ma ütlesin talle, et Jumal, et lihtsalt hoia sina minu käest kinni. Käime koos. Minu käsi sinu peos. Ja nii me kõndisime koos, ma võiks öelda 1,5–2 kuud. Ainukesed kohad, kus ma võib-olla natukene sellele rõhumisele ja ängile ja hirmule leevendust kogesin, oli kogudus. Ja kui mul ka muidu tundus, et ma ei jaksa enam voodist püsti tõusta, siis kui tuli pühapäev ja oli aeg minna kogudusse, siis ma kuidagi tundsin seda jõudu, seda teha ja ma läksin alati kohale. Ja ma ka tihti mõtlesin, et kogudus võiks olla see koht, kus ma saan abi, sest ühel teenistusel ma kuulsin, kuidas üks jutlustaja rääkis sellest, et inimesed on nendest olukordadest abi saanud ja see, mida ta rääkis, aitas mul ka paremini mõista, mis minuga toimub.
sest mu peas oli üks hääl, mis ütles, ära mine abi küsima. Nad arvavad, et sa oled hull. Ja see hoidis, see naelutas mu sinna pinki kinni. Ja nii kui teenistus läbi sai, nii ma lihtsalt põgenesin kiiresti kogudusest ja läksin taas koju nende õuduste keskele. Aga ühel hetkel ma nägin YouTube'is reklaami ühe teenistuse kohta. See oli Ärkame koos teenistus, kus Peter Nordberg käis Eestis teenimas ja miski minu sees ütles, et mine sinna. Ja ma läksin. Ja kui peale teenistuse lõppu kutsuti eestpalvele, siis ma värisevate jalgadega läksin ka sinna. Ja kui ma eestpalvetajale suutsin kuidagi hädavaevu öelda lihtsalt, et ma tahan vabaneda sellest kurnajast, sest ma ei osanud mingit muud moodi seda olukorda sõnastada või talle nime anda, siis ta lihtsalt hakkas palvetama. Ja peale esimesi sõnu ma juba tundsin, kuidas need ahelad mu ümber maha kukkusid, kuidas see kägistamise tunne kadus. Ja ma lihtsalt vajusin põlvili, ma olin nii rõõmus, ma hakkasin keeltes palvetama ja ma täitusin tegelikult pühavaimuga. Ja see oli minu vabanemise hetk. Minu esimene kokkupuude Mirjamiga oli, ma arvan, 2 aastat tagasi siis, kui me esimest korda TTT tiimiga tegime Ärkame 2023 nädalat. Ja ma mäletan selgelt, et ma olin seal lõpus, ühe teenistuse lõpus eestpalves ja minu juurde tuli üks tüdruk. Ja ma ei teadnud, kes ta on, aga ta jäi mulle nagu meelde, sest tema alandlik süda oli nagu nii valmis Jeesust otsima. Ja ma mäletan vaid seda, et selle palve lõpus või palve ajal sai ta keeled ja paar päeva hiljem, kui me nägime, siis ta ütles, et ta sai vabaks millestki, et tal läks väga kergeks olemine. Aga siis see lugu ei lõppenud. Et kui kerida 6 aega ettepoole, siis ühel hetkel meie senine Nõmme koguduse projektijuht Siret kirjutas mulle, et temani on jõudnud üks abipalve, et on olemas üks noor daam, kes tahaks tulla Nõmme kogudusse, vajab abi ja ta on seotud New Age'iga või okultismiga. Et Siret küsiski minu käest, kas oled valmis teda nõustama, aga see oli keset juulit ja sinna paika see jäi. Ma ise mäletan, et olin veel kusagil Portugalis portselani muuseumis ja see selline teema tuli sisse. Ja tagantjärgi ma arvan, et me siis pärast seda Ärkame nädalat kohtusime juba siin koguduses ja saimegi niimoodi tuttavaks, rääkisime juba oma eludest ja kuidagi see käis väga loomulikult ja sujuvalt see meie tuttavaks saamine. Ja täna oleme väga head, võiks öelda ka sõbrad, lisaks sellele, et oleme ja teenime ühes koguduses. Võib-olla see sõnum, mis ma tahaks edasi anda, on see, et tegelikult see valgus ja lootus on olemas ka kõige suuremas pimeduses. Et me elame maailmas, mis on nii läbi põimunud valest, valeuskumustest, kus valest on saanud tõde ja kus tõest on saanud vale, kus heast on saanud kuri ja kurjast on saanud hea. Et siin maailmas orienteeruda on tegelikult päris keeruline ja on täiesti mõistetav, et kui inimesed on oma elus raskes olukorras või vajavad kiireid lahendusi või neil on vaja otsustada ja nad ei julge toetuda iseenda otsustele, siis minnakse abi otsima kohtadest, kus tegelikult abi ei leia. Ja need kohad on seotud esoteerikaga, pahatihti okultismiga, pahatihti
Meile söödetakse ette erinevaid teraapiaid, erinevaid lahendusi ja see kõik võibki aidata. Ühel lühikesel hetkel see võibki aidata ja see tundub inimestele hea kiire lahendus, mille poole pöörduda. Aga Saatana kiriku üks eestvedaja Anton LaVey on kunagi öelnud, et need inimesed, kes uue vaimsusega tegelevad, lähevad mängima kuradi mängumaale, aga nad ei maini kunagi kuradi nime. Ja kõik need selgeltnägijad, nõiad, nemad enamasti teavad, et kui inimesed nende poole pöörduvad või kui ka nemad on sinna teele astunud, et nad peavad maksma selle eest hinna. Et kõik, mis tuleb sealt maailmast, selle eest tuleb maksta hind. Ja see hind on väga kallis. See on läinud maksma inimestele nende tervise, elu, nende lähedaste tervise. Seda hinda peavad maksma ka nende lapsed. Ehk et siin on hoiatus ka lapsevanematele, et ärge viige oma lapsi sinna selgeltnägijate ja nõidade juurde, et sealt ei tule lahendused. Aga te avate paha aimamatult tegelikult kurja uksed ka nende ellu. Et meil tegelikult on lootus olemas ja see hind meie eest on tegelikult juba makstud ja selle hinna maksis meie eest Jeesus. Et see, mida ta oma eluga tegi, see, mida ta oma surmaga tegi, see tegelikult kindlustab selle, et meie täna siin maailmas võiksime elada õnnelikena, me võiksime siin elada vabana ja me võiksime elada siin nii, et me kogeme päriselt ka armastust. Et me ei peaks minema seda armastust otsima kohtadesse, kus seda armastust tegelikult ei ole, kus see armastus on varjatatud valega. Aga et Jeesuses on tõde, Jeesuses on armastus ja mis peamine, Jeesuses on elu ja lootus. Täna vaatab Mirjam tagasi tänutundega, sest valgus on asendanud pimeduse, mida ta kord tundis. Nüüd elab ta uue jõu ja rahuga. Tema lugu näitab, et ükskõik kui kaugele me läheme või mida proovime, ainult Jeesus saab tõeliselt tervendada ja taastada murtud elu. See on Mirjami 180-kraadine lugu. Otsimisest vastusteni, hirmust rahuni.